Ahakoa te maha o ngā Māori e momi hekerēti ana, i ngā wā o mua, he ao auahi kore te ao Māori. I te taenga mai a James Cook ki Aotearoa, ka tae mai hoki ngā hekerēti. I ngā tau 200 ki muri, kaha te momi hekerēti a te iwi Māori. Ināianei o ngā tāngata e rua Māori mai, kotahi tonu e kaipaipa ana. Ahako te whakatau, mā te momi hekerēti, mate ai te iwi me ōna tikanga. I believe all marae should be auahi kore for sure. It's, it's just bad and if our young kids see our, you know, our older ones smoking, they're going to do it. I mean, a lot of our young ones smoke now and it, it's just, it's a horrible thing. Te kōrero mai o te kaumātua nei, kia aroha mai ki a rātou, me, me, me te kaupapa kua oti i a rātou te aua kore, ana, ka mutu ētahi, ka, ā, ka mutu rā rātou mā i te, i, i, i ua rātou, ā, moki, you know, rātou, āe. E whakaae ana ahau ki tēnā whakaaro, engari ētahi taima, um, ko wai ko ngā pirihimana mō tēnā take i runga o tātou marae nei, you know, ko ngā kaumātua pea, tēnā hoki te, te kupu e, e kaupapa e hiahia ana a Oahu Kore. Ka mutu i a tātou e kōrero nei, ā, mā wai e tiaki te marae, ā, kia kaua anō e poke te marae e te hunga e momi tūpeka. He mahi nui tēnei i te mea kāore tātou koni ngā hui katoa, ngā miniti, ngā haora katoa. Ā, wā tātou marae katoa, kua rite ki ngā marae o runga, e puare noa tātou marae i taohi te pō. Nō reira he mahi nui tērā, ā, mā te hunga kāinga, ā, ā, kia whai tangata, ā, kia whai rōpū rānei, ā, hei tirotiro i te marae, kia kaua e kite tērā āhuatanga whakahaere ki runga i te marae. Ā, engari mā wai e mahi? Ā, mā te kaumātua e mahi, mā te kuia e mahi, mā te tamariki e mahi, mā te tangata kotahi rānei. Tēnā pea me hakatū tātou i tētahi pirimana, me mau kākau pirimana mārika, me tētahi patu i te ringaringa, ā, me pēhea tō tātou i tiaki i te kaupapa kia noho tapu ai te marae, ā, ko te marae ātea me te taha ki roto ngā whare. Me pēhea? Mā ngā tamariki e, mā rā, mā ō rātou māngai e whakataungia i roto tēnei, e, i roto ngā huihuinga. Because, you know, adults listen to them. Nan, please don't smoke. So, it's um, an emotional way of doing it. Absolutely. Or, or a, um, an old kuia would be also be another one to mm. to mm. do it. I mean, you know, knows where to them to go and growl. Oh yes. And you'd listen. Well, okay, most do. The marae can be the guiding light for those of the younger generation, kia mōhio tonu rātou. Um, you know, we teach all sorts of kaupapa on the marae. This is only one of them. And um, mena e hopu ana i a rātou ngā tamariki, kore rātou e tino haere atu o haereere i roto i ēnā hīkoinga. Nō te tau 2005 ka tino tupungia ake te whakaaro i roto i ngā tarahiti o konei, i runga anō i te te taenga mai o ētahi atu o ngā whanaunga e mahi ana i roto i te hauora. Ko Adele Morunga i tae mai ko ia me tētahi atu o te hauora o Ngāti Hine, a Maxine Shortland. Nō konei anō tērā wahine. Nā, ka kōrero ki ngā tarahiti i te mea i tērā wā i te āhua kōrero ngā tarahiti mō te kino o te, te moki, te kaipaipa ki te patu tangata. Me noho auahi kore ngā marae hei wāhi hauora mō ngā whānau. Nā reira, i te mea mātou ngā tarahiti, ina kore e tīmata mai i a mātou, e kore ngā, e kore ngā tāngata e whakaaro ki te mutu. I reira mātou, i runga anō i tērā kōrero, koia tēnā ko te take i whakaaro mātou, hono me whakatakotongia atu te kaupapa, kaua e kōrero ki te iwi, kia whai kōrero ai te katoa, kia tino riri wētahi, kia puta ngā whakaaro, kia tae noa ki te whawhai, nā, ko reira ngā tāngata ka, ka tino whakaaro. hohonu mō te kaupapa nei te auahi kore. Ā, i roto i ngā huihuinga me ngā kōrero, ā, ka kite ai mātou tētahi huarahi kia manaakitia tonu ai te rahunga, nē, te rahunga. Nā mātou i mea kia waiho tētahi kokona nohinohi o te marae hei wāhi mō rātou, nō rātou ki tērā wāhi, nō rātou tērā ao, ā, kia āhei rātou, ātia ngā manuwhiri nei, wai rānei, haere ki reira i te momi paipa. Ka tupu te riri ki roto i wētahi, te mea, ā, ko wai koutou ki te mea he marae auahi kore tēnei? Te mea kīhai ngā tarahiti i haere ki te iwi ki te kōrero ki te iwi i te tuatahi. Ā, ā, i wētahi, i, i ētahi taima ka tino tata mekemeke ngā tāngata i te mea i te hiahia rātou ki te kai paipa, ko wētahi hoki kīhai i whakarongo. Reno, haere, haere tonu atu ki te mahi wō rātou moki, ka moki tonu. Āe, moki, moki tonu nei wētahi. Engari ko te nuinga e, e ū ana ki te kaupapa. He mea āki te auahi kore ki runga marae i te hauora o te marae me ōna tāngata. He mea whakaatu ki ngā rangatahi ka taea ngā marae te tīni i ngā tikanga hei painga mō te iwi. Ki ngā tamariki, e māku ira i mea ki a koe, ko kore mātou pai kia kite te reme te tamariki momi paipana, ahatia kei tera wāhi nohinohi, e mahi ana tera mahi. Tino maha ngā Māori o te pakeke 15 tau ki te 24 tau e momi hekerēti ana. 56 o ngā wāhine Māori o taua hunga ki te 22 anake o ngā wāhine Pākehā. 51 o ngā tāne Māori ki te 23 noa o ngā tāne Pākehā. I ia tēnei tāma ka nui te aroha ki te hunga taitamariki, nē, i ngā momo whakawai o te ao nei kei mua i a rātou. Ā, nā, ā, Tēnā pea nā tērā āhuatanga, ā, nā te nui o ngā whakawai, ka horo, ka, ka horo te tahuri atu o ngā tamariki anō ki te mahi wera mahi me te inu rama wera āhuatanga, me te tutu i ngā momo tarutaru wera āhuatanga katoa nē. Koia tērā ko te ao o te tamariki, e kīia nei, e kīia nei, engari ki te titiro i te marae, ehara tērā ko te ao o te marae. Nō reira kei, nō reira kei reira ko taua taiepa, ko tāu e mahi i te kāinga, ko tāu e mahi i runga i te rōri, kei a koe anō tērā tikanga, Engari ka ū mai ki te marae, me tirohia ki ngā tikanga o mua, me tirohia ki ngā tikanga o te rā nei, ki ora tonu ai te marae, ki ora tonu ai te tangata, te hapu, me ērā mea katoa, kia kina kia kore e whati te whakapapa nei. Tama tū, tama ora, tama noho, tama mate.